Mesjed Ɛli Beččin. Wagi yezga-d di Zuǧ Ɛyun, deg ubrid yettawin i Saḥet Cuhada ar Bab Lwad. Anwa-t Ɛli Beččin? Anta-tt la princesse-agi n Leqbayel umi yebna lǧameɛ-agi Ɛli Beččin, u yefka-yas d ṣṣdaq i zzwaǧ-is? Tecreḍ akken ad yezweǧ yis, ad s-yebnu lǧameɛ. Dagi ara d-nwali la vidéo-agi, ncallah. Azul. Tamurt n Leqbayel, gar lqern wis 16 ar lqern wis 18, banent-d deg-s snat n les royaumes. Tagelda n At Ɛebbas i Bgayet, tagelda n Kuku, neɣ tagelda n At Lqaḍi, dɣa i taddart umi qqaren Kuku i d tamaneɣt-ines gar Iɛeẓẓugen akked Ɛin Lḥemmam. Tagelda n Kuku i d-ibanen deg useggas 1510, teṭṭef akkenni arami d aseggas 1750. Ad nawi cwiya ameslay fell-as, ad nemmeslay ɣef ṛṛayes Ɛli Beččin, i yellan yeḥkem la marine n Lezzayer merra. Ad nawi ameslay ɣef Ǧbel Kuku, i yellan i Buzerriɛa. Aṭas n lɣaci ur ḥṣin ara ayɣer, ansi d-yusa yisem-agi n Kuku. Ad nawi ameslay ɣef yelli-s n sselṭan tgelda n Kuku, umi qqaren Lallahum. Tagelda n Kuku, le royaume de Kuku, neɣ tagelda n At Lqaḍi, tban-d di lqern wis 16. Tɛac sin leqrun. Leqbayel merra ssnen taqsiṭ i Weḥc Lfir rnu-yas d gma-s. Taqsiṭ i yeḍran i tgelda n Kuku. Walakin aṭas n Yizzayriyen, surtout Leqbayel, ur ssinen ara taqsiṭ n Lǧameɛ Ɛli Beččin. Lǧameɛ Ɛli Beččin i d-yezgan i tlemmast n Lezzayer tamaneɣt. Aṭas n Yizzayriyen, surtout Leqbayel, ur ssinen ara taqsiṭ n udrar umi qqaren Ǧbel Kuku. Ǧbel Kuku i d-yezgan i Buzerriɛa, i Lezzayer tamaneɣt diɣen. Ad nebdu s teqsiṭ n Lǧameɛ Ɛli Beččin. Mesjed Ɛli Beččin yezga deg ubrid yettawin Bab Lwad, Saḥet Cuhada ar Bab Lwad, ddaw-as, ddaw lǧameɛ-agi d lcommerce. Wagi d abrid yessalin Lqesba, wagi d tteswira n lǧameɛ taqdimt. Wagi d taddart n Kuku, tamaneɣt tgelda n Kuku, wagi Ɛli Beččin atan i tlemmast. Tagi taktabt i yekteb uṭeryan-nni, umi qqaren Ricardo, tagi n tteswira Ɛli Beččin. Lezzayer, i tallit-agi n Ṭṭerk, d nettat i yeṭṭfen lebḥer agrakal. Tella tmurt n Leqbayel. I tmurt n Leqbayel, Ṭṭerk ur tt-teṭṭif ara. Xaṭer tella dinna yiwet tgelda, umi qqaren, am akka d-nniɣ, tagelda n Kuku, neɣ tagelda n At Lqaḍi. Teṭṭef i tmurt n Leqbayel armi d asamar n tmurt n Lezzayer, tamaneɣt, bien sûr. Ɛli Beččin, ṛṛayes Ɛli Beččin, ixḍeb-d yiwet la princesse, yelli-s n sselṭan tgelda n Kuku, umi qqaren Ḥmed Belqaḍi, yelli-s-agi qqaren-as Lallahum. Nnan-d tezyen mačči d kra. Ssawḍen armi d-nnan aggur deg igenni, nettat di lqaɛa. Yefka-yas Rebbi zzin, lak d leɛqel, lak d tḥerci. D'ailleurs akka tura, atan semman fell-as le dispensaire i yellan i Zuǧ Ɛyun. Ha-tt-ay yisem-is i yuran le dispensaire-agi. المؤسسة العمومية للصحة الجوارية باب الواد، العيادة المتعددة الخدمات لالاهم، إسعافات، استعجالات طبية، العيادة المتعددة الخدمات لالاهم، المؤسسة العمومية للصحة الجوارية باب الواد. Asmi iruḥ l'amiral Ɛli Beččin ad yexḍeb yelli-s n sselṭan n tgelda n Kuku, tedda yid-s tin umi qqaren Lalla Nfisa. Lalla Nfisa d tameṭṭut n ṛṛayes Ben Xuǧa i yellan D netta i yeṭṭfen akk la marine n tmurt n Lezzayer lweqt-nni n Ṭṭurk. D'ailleurs, umbeɛd, asmi yemmut, lweqt-agi, yemmut, ixlef-it Ɛli Beččin. Lalla Nfisa, atan semman fell-as yiwen ubrid, winna di Lqesba, umi qqaren la rue Nfisa. D'ailleurs, din i deg llan zedɣen imawlan-nneɣ, i lweqt-nni n lgirra, i tallit-nni n lgirra. Yewwi yid-s Ɛli Beččin ṣṣdaq, nnan-d i leɛmer ẓrint wallen neɣ slan yis imeẓẓuɣen. Armi hedren lɣaci, qqaren argaz-agi yusa-d ad yexḍeb neɣ yusa-d ad yaɣ tagelda s lekmal-is. Walakin la princesse lallahum texdem yiwet la surprise i Ɛli Beččin, yiwet la surprise i baba-s nettat. Tenna-yas: "Nekkini, cci-agi d-wwiɣ kamel ur yi-d-tewqiɛ ara deg-s lmeɛna. Ad cerḍeɣ yiwet lḥaǧa." Imaginez d acu tecreḍ. Teǧǧa ddheb-nni, teǧǧa tiẓerbay-nni, teǧǧa leḥrir-nni, teǧǧa kra n wayen, ayen i s-yewwin, nnan-ak d ayen ur d-nettas ara i lbal n lɛebd. Parce que Ɛli Beččin yella d yiwen umerkanti ameqqran i temdint n Lezzayer, armi d-nnan belli ayen yesɛa deg idrimen, ayen yesɛa la richesse-ines, yeɣleb dday i lweqt-nni. D acu tecreḍ fell-as? Tecreḍ fell-as ad s-yebnu lǧameɛ. Ɛli Beččin yuɣ-as awal, yebna lǧameɛ i yellan akka tura i Zuj Ɛyun, am akka d-nenna zgelli, umi qqaren, mazal isem-is ar tura d isem-is i yeṭṭef, Mesjed Ɛli Beččin. Isellek-it, isellek lebni-ines en 1622. En 1622. Isellek lebni-ines. Yelli-s, asmi isellek lebni-agi, yuɣ la princesse-agi, bien sûr, nnan-d iqfafen i d-iddan d akid-s, diɣen d ayen imeqqren mliḥ mliḥ, ddan-d akid-s lɛesker tgelda n Kuku. Lɛesker tgelda n Kuku, asmi d-wwḍen ar Lezzayer tamaneɣt, ur d-kcimen ara Lqesba. Qqimen, xedmen iqiḍunen, xedmen lkan-nsen deg yiwen udrar i d-izgan gar Bab Lwad akked Buzerriɛa, umi qqaren akka tura Jbel Kuku. Ar ass-a, mazal am akka d-nniɣ, isem-is Jbel Kuku. Taqsiṭ-agi, ikteb-itt yiwen uṭelyani umi qqaren Riccardo Nicolai. I 2015, 2015, Riccardo Nicolai. Atta tektabt umaru-agi aṭelyani, Ɛli Beččin, Lezzayer tefka-yas tableau d'honneur-agi i uṭelyani-agi. Win yebɣan zzyada ad iruḥ Le Djurdjura, taktabt-agi, Le Djurdjura n Si Ɛmer Bulifa, Si Ɛmer Usɛid Bulifa, neɣ ɣer tektabt n Lustad Lɛaribi, Ɛzazga ɛber ttarix, s taɛrabt, tella ula s trumit, Ɛzazga à travers l'histoire. Ar taggara n lvidyu-agi, ad nerr tajmilt tameqqrant, ad nini tanemmirt i Mass Ǧamal Ayt Iften. Ǧamal Ayt Iften i ixedmen yiwen usaru, isemma-yas Aḥmed Ulqaḍi, un roi kabyle. Tanemmirt i kra n wid i d-itebɛen lvidyu-agi, qqimet di lehna d talwit.